seal juhtus minuga niisugune kummaline lugu, et maalisime koos Nikolai Laanetuga ja järgi ma vaatan, et Nikolai Laanetu tukub oma maalikallal. Ta oli ka maalihuviline, nagu minagi. Ja ma mõtlesin, et ta kaotab tasakaalu ja kukub alla merre. Ja ise olin ka nii ääre peal. All olid linnud, linnuvorved ja lained tulid randa ja täiesti niimoodi pool magamata segases olukorras. Inimene teeb silmas lahti ja leiab ennast mäe otsas, kivi otsas. All on õuna kuristik. Ja päris eemaatav lugu, pärast me tulime mäest alla lõkke juurde. Nikolai Laanetu sai mingi troikat, tegi sellest Vene kiriku risti ja leidis mingi see lipumoodi asja. Ja suure lauluga, kiriku lauluga tulime alla. Sinna, kus oja voolas ja lõkke põles ja laulu peale tuli ekspeditsiooniliikmed ajasid ennast hiige keltsia pealt üles, kus nad lõisid telkides. Muide, see oli päris äge magamine, sest lund ju ei olnud, aga hiige kelts õhkas jaetust. Nii et mõned oigasid isegi öösel, jalad olid külmunud. Ma mäletan, ühes orus ma tegin lihtsalt illustreerivad pilti ja äkki tunnen, et keegi seisab selja taga. Aga org oli suur. Ei saanud ühtegi inimest seal olla. Ja aga tunne ei pitnud. Vaatan selle ära, seisab väike poiss. Vaatab, kuidas ma maalin. Ja taamal on poisi isa, kes ütleb, vabandust, me segame teie maalimist. Siis ajasime loodusteemalisi jutte. Natukene küll poiss. 10-aastane poiss olla küll või vähem isegi. Ja sealt ma sain teitsa korraliku, realistiku mäepildi. Ja alla tulekul oli just see, millest sa rääkisid, udu mäe osas. Need lähed, mägi on näha kõike nii. Siis vaatad mäest alla, näed udu, mis kerkib, hübritseb sind ja sul ei ole teada, kuhu sa pead minema. Seal mäeosas oli isegi mingi telk või igal raudkülgedega voodi oli keegi tarvitanud tervise jooksu puhkamiseks voodit üleval mäeotsas. See oli selles samas lahes, Providenia lahes, mis sai oma nimetuse sellest, et Inglise fregatt peitis ennast orgu tormi eest kunagi aastaid saandeid tagasi. Ja Inglise meremehe hoidis meeleolus ja elus ja tervises 16-aastane laevakapteni tütar. Vaikselt äkki laev randus. Kõik olid elus. Tänased tütar
nii edasi, aga midagi juhtus tütre tervisega, et tervis ütles tal üles, ta suri ära 16 aasta vanuselt sinna samma. Inglased püstitasid talle monumendi sinna lahte ja Nõukogude töölisklass, Nõukogude liit ei võtnudki, ei lõhkunudki seda monumente maha, see oligi Providenia, mis tähendab ilmutus, kui tõlkida. See oli valgest mingisugust kivist või millest see oli, mille lähedalt ma ei saanud uurida, ma olin kaugemal oma maalikaitsega. Et juhtub, isegi totalitaarsetes riikides meremehed hoiavad kokku, lihtsalt.